Evet. Tekrar hayırlı akşamlar. Tozada Konakan Mahallesi'ndeyiz. Şöminemiz de yanıyor burada. Celal dayı eline sağlık. Güzel yapmışsın bunu ya. Vallahi süper. Evet, Mefaret ablayla Hüseyin abiyle beraber oturuyoruz. Çayımızı içiyoruz. Şu anda Tozada elektrikler yok değil mi Mefoş? Aha, elektriğimiz Vallahi elektrikler gelsin diye bekliyoruz. İnşallah gelecek. Biz de bunun tadını çıkarıyoruz değil mi? Ha. Belki elektrik arızasından da bu kaydı izleyen arkadaşlar vardır. Doğru söylüyorsun. Musa duysun. Evet, Musa Mustafa İstanbul'dan geldi. Musa gelecek. Musa Abana'dan Toza'ya çıkamadı değil mi? Ha? Kuş. İsmail'i mi özledin dedi sen Mefoş? Ben İsmail'i özledim. Çok. Tamam. Başkanı özledik, İsmail'i özledik. Rıdvan'ı Evet. özledim. İnşallah onlar da gelecek Yarın'ı ya. özledik. Değil mi? Vallahi çok Bu özledim. vatan kimin Heh. diye. Hadi söyle şu şeyi söyle ya. Bu şiiri, Şiiri söyle Celal dayı. bak sen bu şiiri şimdi dinlersen Ne? hatırlayacaksın ilkokulda bu şiiri. Tamam. Herkes öğretmişler. Söyle bakalım Celal dayı. Dinliyoruz. Ne yani? Bu vatan kimin, bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Vay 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 vay. Çok kül alan ocaklarından, şahranıp gökten ırmaklarından, hututtan hututa gaza bayraklarından, alnına ışıklar vuranlarındır. Ardıra bakmadan yollara düşen, şimşekler gibi çakan, seller gibi coşan, hututtan hututa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır. Evet Celal dayı. İleri atılıp sellercesine, göğsünden vurulmuş tam hercesine, bir gül bahçesine girercesine şu kara toprağa girenlerindir. Tarihin dilinden düşman Sen devam et. destan, nehirler kadirdir, dağlar kahraman. Hüseyin abim de gözükme dur. Her taşı yakut olan bu vatan, can vermez sırrına. Evet Mefoş'um. Bak diyor ki Arzu abla selam söylüyor İstanbul'da. Sen de selam söyle de. İs- Anlayamadım bir şey. İsmail özledin mi? Söyle bakalım İsmail. Çok özledim İsmail'i. Tamam İsmail gelecek inşallah. Ay, Başkanımıza gelecek da mi? size selam söylüyoruz değil mi? Rıdvan'ı da özledim. Onu da çok öpüyorum. Tamam. Seda'ya da öpüyorum. Tamam. Bir dakika. Bu İstanbul'da bize böyle şiir öğretmediler ki. Olur mu ya bu şiiri? Herkes... Ben o bizimki. İlkokul kitap- Hüseyin abicim. Biz de sarma sütünü içiyoruz. Sarma tutuyorsun. Celal dayı bak sana ışık tutuyorum bak. Evet. Harikasın Celal dayı var ya muhteşemsin. Sen şimdi bir de türkü patlat. Şu şeyi anlat sen. Neydi? O şiiri de bakayım bize İstanbul'da böyle öğretmediler onu. Yok ya bak şimdi sen dinle. Bak Tamam. İsmail, Çabuk çabuk deme. İsmail diyor ki ben de sizi çok özledim selamlar diyor İsmail. Ay canım ya. El salla bakalım. Herkese selamlar değil mi Toza'da? Herkese selam Toza'dan. Ona Bak görenler. ışıklar. Bizi sevenlere. Herkese selamlar. Suzan Kartal diyor Abana'da karın ocak yakmanın tadını çıkardın diyor. Ha. İsmail Organcı Sımır'a selamlar. Herkese selam söylüyor. Celal Sen de dayı selam söyle. süper. Oo çene demedik. Şöminemiz de yanıyor. Kestaneyi koyarız biraz sonra. Allah. Karışma. Dışarıda kar yağış devam ediyor mu? Bir de şu Abana'ya bakalım. Bir saniye. Bak abana kayboldu. Dur şu Abana'ya bir bakalım Mefoş. Dur bakalım. Oo. Dur bakalım Abana. Evet. Evet kar yağıyor. Puslu bir hava. Kar yağışından tam net gözükemiyor Abana. Gördüğünüz gibi. 69 senesinden yapılan Buğulandı. Tamam. O şiiri bize ilkokulda yapalım. İlkokulda bize öğrettiler Evet. bu şiiri de biz tabii senin gibi böyle hafıza yok ki. Yani sen unutmuyorsun eskileri. Ben şimdi sen
deyince aklıma geliyor. Bunu ezberlemek de herkesin işi değil. Hayır ben anlayamadım bir şey. Onun okuduğu şey çok değişik. Yok aynı bak bu şiiri yani Celal hızlı okuma bir daha oku bakalım. kimin şiiri olduğunu ben bilmiyorum. Şimdi şu anda aklıma gelmiyor da yani. Mehmet Akif Er. Onun başlığı ne biliyor musun? Bu vatan kimi? Bu vatan Bu kimin? vatan kimi? Söyle bakayım. Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Vay be. Tutuşup kül olan ocaklarından, şahranıp köpüren ırmaklarından, huduttan hududa gaza bayraklarından, alnına ışıklar vuranlarındır. Ardına bakmadan yollara düşen, şimşekler gibi çakan, seller gibi coşan, huduttan hududa yol bul koşan, cepheden cepheyi soranlarındır. İleri atılıp sellercesine, üstünden vurulmuş tamercesine, bir gül bahçesine girercesine şu kara toprağa girenlerindir. Tarihin dilinden düşmez bu destan. Allah Allah. Nehirler galidir, dağlar kahraman. Her taşıya kutulan bu vatan, can vermez ürüne erenlerindir. Bravo Japon. Gökyayım ne desem ziyade değil, bu sevgi kuru ifade değil, sencileyin hasmı rüyade değil, kapın namusundan görenlerindir. Hadi ağzına sağlık Celal dayı. Yeter kapatıyoruz. Sen bu şiiri Yeter nasıl- boş. Hayırlı akşamlar Tozlan. Ben anlayamadım bir şey.